Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste kolleita hare hektare 2 iha Maliana. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hamutuk ho Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, no Kámara Dagang Indústria dan Kadin Manggarai Barat no PT Petrosida Gresik, kolleita hare ba dahuluk hektare 2 ne'ebé tuir programa demo plot, kuda dala ida, kolleita dala rua, iha suku Raifun, Postu Administrativu Maliana, Munisípiu Bobonaro. Prezidente CCITL Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, programa demo plot ne'e motiva agrikultór sira iha Maliana no konsege hatudu rezultadu di'ak. Tuir Jorge Serrano, programa demo plot ne'e aplika sistema produsaun no fini, inklui mós adubu iha natar, nune'e bele hasa'e produsaun hare iha rai-laran. Ami kuandu kuda ida-ne'e iha tempu bailoron, rai maran. I agora ha'u rona balu-balu dehan tempu agora la'ós tempu kolleita, foin bele kolleita. Maibé ita hakarak hatudu katak hare natar ita bele kuda tempu tomak, tinan tomak. Se ita hotu bele kuda tempu tomak iha munisípiu hotu-hotu, munisípiu ida de'it fó 3000 hectares, multiplika por Timor laran tomak, sem dúvida ita hatene, iha munisípiu balu natar boot, balu la to'o. Se ita halo de'it kálkulu ida em geral, 3000 hectares em kada munisípiu, ita tinan ida produz dala rua de'it, foos ita fa'an tan tiha ona. Ha'u agradese ao señór Ministru Agrikultura mai ho ninia vontade ida boot tebetebes ho nia ekipa tomak. Orientasaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hakarak atu ita hapara importasaun, ita tenke servisu. La susar ida. Basta ita rona malu, ita komunika malu, ita hotu rona ba tema SOP tékniku iha, ha'u fiar ita sei halo produsaun ida ho di'ak. Ministru Agrikultura no Vise-Ministru Komérsiu no Indústria apresia programa demo plot husi CCITL ne'e, tanba fasilita tebes agrikultór sira, liuliu kona-ba produsaun hare. Iha governu hirak liubá, setór privadu seidauk envolve diretamente iha prosesu dezenvolvimentu agrikultura nian. Maibé ohin ita iha ne'e ita bele hatudu ona ba ita-nia rain katak setór privadu komesa ona atu partisipa ativamente ba iha prosesu dezenvolvimentu iha setór ida-ne'e. Setór ida-ne'e importante tebes, tanba ne'e ita prontu atu servisu hamutuk ho CCI, prontu atu servisu hamutuk ho komponentes hotu ne'ebé ita servisu hamutuk durante ne'e. Ne'e duni Ministériu Agrikultura sempre nia papél maka oinsá maka atu bele fasilita nia povu atu bele hetan asesu ba buat ne'ebé nia presiza. Ita haree katak foin mak lalais ida-ne'e, iha fulan hira liubá, wainhira iha kongresu ida iha Dili, ha'u prezidente CCITL mosu iha ne'ebá. Ko'alia uitoan kona-ba asuntu ne'e. Depois vise-prezidente señór Rui Ramuro iha televizaun ko'alia uitoan iha ne'ebá. I mehi ne'e sai realidade. Ohin ita hahú iha fulan hira liubá, ohin ita kolleita. Signifika katak ita la ko'alia mamuk, mas ita ko'alia para halo. Tanba ida-ne'e mak parabéns ba CCITL Timor-Leste, ba komitmentu tomak, hodi fó apoiu ba setór agrikultura, para dudu sa'e ekonomia iha rai-laran. Programa demo plot ne'e primeira vez halo mudansa ba produsaun hare iha natar hektare 2 iha Raifun Maliana, no iha lansamentu kolleita dahuluk ne'e hetan rezultadu hare kuaze tonelada 15. Antes ne'e iha fulan Novembru, tinan 2023, CCITL servisu hamutuk ho CCI Indonézia, liuhusi Kadin Manggarai Barat no PT Petrosida Gresik, lansa programa demo plot iha Maliana, munisípiu Bobonaro. João Carlos Jacinto Fuca, GMN.